Yn gynharach ar Curo'r Steilydd, a Elin ein Steilydd yn erbyn tair ffrind a steil reit unigryw I drio ffindio'r wisg berffaith ar gyfer ei ffrind Catrin. Amser nawr I weld ymateb Catrin i'r ddwy wisg. Reit, fi'n cael gweld y dillad diwedd. More excited. Okay. Gwisg un. Fi'n licio hwn. Fi'n licio lliwio arno fo. Ond hwnna'n neis. Fi'n rili licio hwnna. Sa'n rhy keen ar y belt. Sa'n licio'r detail na arno fe. Fel bydd y belt tebyg hwnna. Ni da fe pan o'n I fel 12. Mae'r un yn rili neis. Hwnna'n lush. Gyd ei gilydd, fi'n credu bod y gwisg yna'n rili neis. Sa'n rhy keen ar y belt. Na'r unig beth o'n I ddim yn rili licio. Gwistau. Fi wedi gweld rhain, o'n i'n mynd I prynu rhain. Fi'n rili licio'r rhain. Fi'n licio'r bow a fi'n licio'r just pink. Mae hwnna'n rili fert. Fi'n rili licio hwnna. Rili neis. Mae hwnna'n rili fert. Fi'n licio hwnna fyd. Fel accessories. Fi'n credu Steilydd sydd wedi cael hwn. Cos mae lot o accessories a fel y pink a'r bow a pethau. Fi'n moyn gwybod pwy sydd wedi prynu nhw nawr. Just rhaid gofyn bod fi'n wrong. Wel, mi wyt ti'n wrong, ach dyma'r wisg gyntaf, sef gwisg Elin. Ar ail wisg, gwisg y ffrindiau. A tra fod Catrin yn dewis I ffefryn, beth yw barn y cyhoedd? Dwi'n licio hwn ore efo'r cyfuniad o'r les a'r blodyn naturiol. Well da fi'r wisg ma achos mae fe'n mwy unigryw. Hwn dwi'n gorau fi achos mae well da fi'r siap a'r belt o'r oed yn canol. Dwi'n offer un cyntaf fan hyn oherwydd bydd o'n barod ar gyfer ha. Dwi'n licio'r ffrog yma fwy achos mae'n fwy stylish. Mae well gen i'n yma achos mae'n fwy hafaidd achos mae'n bink a dwi'n licio'r les yna, dwi'n licio les. Fi'n licio hwn ore achos mae'n compliment o'r hips a mae'r lliwiau'n well. Fi'n licio'r un mawr ore, jyst yn credu mae'n siwtio ddim well. Dwi'n licio hwn ore. Dwi'n licio hwn. Dwi'n rili licio'r bag sy'n mynd efo a rili licio'r sgidiau. Well gen i fi'r ffrog yna achos dwi'n meddwl bod o'n sefyll allan o well ar llall. Mae well gen i fi hon achos fi'n licio y glas yn well na'r pink. Felly fi'r pink yn well ar glas. Mae hwyl I gael. Ond nôl at y gystadleuaeth ac mae'n amser am y canlyniadau. Dwi'n gobeithio na dau ddim fydd y sgor, ond ella fydd y genod wedi cael rhywbeth ffantastig fi. Dwi'n meddwl bod o'n dau ddim I ni. Dwi'n cwei hyder sy'n fyna. Pawb yn hyderus. Mae rhywun ar fi'n cael siom, felly, ond pwy? Reit, dwi da'r penderfyniadau. Penderfyniad fi. A canlyniad y cyhoedd I ti. Diolch. Ti'n nerfus? Ti'n ba? Ie. Nerfus? Dwi'n nerfus am nadwy. So dewis chdi di hwn? Reit, oce. Ti di wneud y dewis iawn? Gobeithio fwy iawn. Hwn sy'n cyfri fwyaf fi'n meddwl. Ie. Arad? Ie. Oh, yes! O'n i'n credu chi o da. Mae hwnna'n rili neis. O, genod yn y job dda iawn. Diolch. Daria! O, na. Ti'n daflu nôl I Llundain y sy'n Gan i weld bod mae'r cyhoedd yn gweud da. O, dwi'n eisiau agor hwnna. O, os dwi wedi colli hwn hefyd. O, na! O, na! O, mae hyn yn ymladwy. 2-0 da. Chi eisiau gweld gwisg Elin? Ie. Waw, o! O, ti'n meddwl bod ni'n dewis yna, dwi'n si? Ie. Dwi'n ni'n gwisgo hynna. Mae'r shoes na'n clas. Dwi'n demandio'r recount, felly. Elin, mae fe drosodd. Ie, o'n i wedi meddwl bod sy'n ennill 2-dim. O'n i'n meddwl nes y dro fi dde, neu Steilydd bydd yn curo 2-1 I ni, so Na, o'n i ddim yn rhy hyderus o gwbl. Na. I gweud y gwir, so... Mae'n surprise fach nhw. Surprise nice. Dwi ddim yn hapus iawn am hynna. Ond, o'n i yn licio gwisg nhw ddo, mae rhaid fi ddeud. Nathon nhw ddewis rhywbeth oedd yn gweddydd I hi, oedd yr atogion I gyd yn gweithio fo'i gilydd, felly diolch llawer ots gyda fi bod fi wedi colli, achos o'n I licio'r gwisg. Jyst achos bod ni ddim yn dilyn ffasiwn yn hunain. Dwi'n meddwl bod ni ddim yn dilyn ffasiwn o gwbl, bod ni ddim yn gwybod beth sy'n siwtio ffrindiau ni. Gweitha y faint yn cael eich talu a be yw'ch maes gyrfa, mae ffrindiau bas yn gwybod chi'n well yn yw so.